Kâo kơ lŏm abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing mơnit anai kơmơi kiăng ruă ruê yua dah lu hrơi anai lĕ hmâo ayŏng adơi met wa plơi pla ta tơña kơ bruă ƀing tơpul Yuan kơnuk kơna Yuan ñu hmâo mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tal dua. Yua anŭn arăng lĕ ră anai hiư̆m pă lĕ tui Yuan. Kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu soh tơlơi phiăn kơnuk kơna thế giới. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn lu čar arăng hil mơneč kơ ñu. Yua ră anai arăng tŭ brơi ñu mŭt mơ̆. Tơlơi kơ mă bruă mơ̆ng tơpul anih Liên Hợp Quốc. Yua anŭn met wa tơlơi anai kâo kiăng tlaih čun, brơi ih ƀiă hlâo kâo tlaih čun lĕ. Anŭn kâo răk brơi tơlơi Yuan tơ ih ƀuh. Lĕ kâo răk tơlơi Yuan anŭn kâo pơblang kơ lĕ tlaih čun hăng tơlơi gêh găl. Hơdră kơ pul ñu iâu tòa án trọng tài thế giới arăng mă bruă ƀing tơm ƀing mơnuih soh. Yua anŭn tơdah ta sa čô mơnuih anai ñu, ih kiăng phat kơđi, ih ƀu kiăng ñu dŏ ƀơi anăp ôh. Laih dơ̆ng, anai ñu ih ƀu thâo hiăp pơ ñu, anai ñu ih sut đuaĭ ñu pơkŏn laih. Anŭn pơhmutu mơnŭ ih thâo lĕ met wa, kâo pơhmutu ta hơdip lăn anai, ta rông dram gơnam anai, ih kiăng ƀơ̆ng mơnŭ ih tơm mơ̆ng pông ih thâo mă. Ƀu djơ̆ ôh lĕ mơnŭ ih kiăng ƀơ̆ng ñu lĕ ih mơ̆ng ih prăk phơi ñu ƀơ̆t lĕ, ih ƀu thâo mă ñu ôh. Bruă kơđi čar ñu hmâo pha ră ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kâo pap ñe, kâo hơ̆k mơak, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing ƀing ih. Kâo ƀuh pran jua ih thâo khăp, ƀing ih thâo čang rơmang, ƀing ih thâo gir, ƀing ih thâo krăn kơ bruă kơđi čar. Laih dơ̆ng ih dŏ tơgŭn abih bang bruă pran jua ih mơi thâo. Anŭn anai mơi ƀu hmâo mơta kơ̆t ôh rơngiao mơ̆ng tơlơi hiăp hăng tơlơi gêh găl. Laih dơ̆ng rơngiao mơ̆ng tơlơi pơruă ruê hăng tơlơi djơ̆ hăng hơdră mă bruă hăng čar ƀôn hơkŭm. Lĕ mă bruă hăng tơlơi gêh găl tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn tơm mơi ƀuh tơm mơi thâo, tơpul mơi hơo hrâo, biă mă anŭn tơlơi anai mơ̆ng kuah anai. Kơmơi kiăng pơđung đĭ, yua dah mơ̆ng anih, mơ̆ng Phú Yên, Kon Tum, Dak Lak, lu kwar mơkŏn dơ̆ng, Chư Sê, huyện Grai, Đăk Kơ, tơña kơ bruă anai. Yua anŭn, tơlơi anai lĕ yua hiư̆m pă lĕ Yuan ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu ngă kơtang lĕ quốc tế dŏ ƀơ̆ng nanao kơ ñu. Brơi ñu mŭt ƀơi kơnưl pô mă bruă. Yua anŭn anai kâo hlâo kâo tlaih čun anai lĕ, brơi tơ ih ƀuh thâo klă ƀuh pơñen kâo mơi kiăng răk kơ tơlơi anai. Yua anŭn ñu lĕ anai kâo ñu lĕ sự ghi nhận khách quan của cộng đồng quốc tế ñu lĕ, báo ñu anai, brơi ih thâo. Tơlơi thông tin lăm lơ 14, tăm brơi, anai lơ 15. Mă mơ̆ng lơ 13 tŭ jum tơ ñu, truh lơ 14 anai ñu pơđĭ đĭ, hăng tơlơi ñu hơ̆k mơak mơai, hăng tơlơi arăng pơđĭ ñu, tŭ mă bruă Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng, arăng čuh lŏm tơ ñu, kiăng ñu thâo pơkra kơ bruă lŏn čar mơkŏn. Yua mơ̆ng lŏn ala yua kơ̆t lĕ ƀu mă Trung Quốc, kơ̆t lĕ ƀu mă Nga, kơ̆t lĕ ƀu mă čar Afghanistan, Palestine. Anai yơh. Yua anŭn arăng tơm. Anŭn ta thâo anŭn hlâo kâo kiăng tlaih čun hăng tơlơi Jrai, ruă ruê anŭn kâo răk kơ tơlơi Yuan biă met wa. Anŭn tơlơi Yuan sĭt nuih kơ anai ñu kâo răk anŭn, ƀu tŭ mơnum lĕ ôh, ƀing ih lăng lĕ, ih čih anai sự nghi vấn khách quan của cộng đồng quốc tế chấp nhận Việt Nam ứng cử Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Yua anŭn anai, Đảng Cộng sản Việt Nam mới đây Đại hội Liên Hiệp Quốc ñu iâu khóa 77 đã tiến hành ñu iâu bỏ phiếu. Bỏ phiếu ñu lĕ bầu các thành viên mới của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, UNHCR, ñu iâu nhiệm kỳ 2023-2025. Việt Nam lần thứ hai trúng cử vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Kết quả này không chỉ khẳng định uy tín, vị thế của Việt Nam mà còn là sự ghi nhận khách quan của cộng đồng Liên Hợp Quốc đối với những nỗ lực của Việt Nam trong bảo đảm nhân quyền, ñu iâu chăm lo đời sống nhân dân. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta thâo klă tơlơi anai, ta ƀuh klă, ƀuh pơñen, thâo pơñen tơlơi anai met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi anai wơ̆t kâo wơ̆t ih. Anŭn kâo hlâo kâo kiăng răk tơ̆ng kâo tlaih čun. Brơi ih thâo. Việt Nam anai lĕ arăng ƀuh kơ tơ ñu ƀing kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản lĕ ñu hmâo lu tơlơi rŭng. Ñu yơh. Ñu anai ta lĕ anai, dah ta hiăp tơlơi Yuan anai, sa čô mơnuih bắt cá hai tay ñu lĕ. Pơ ñu Trung Quốc ñu kiăng nao mơ̆. Pơ Mi ñu kiăng nao mơ̆. Anŭn hơdră mơneč kơ tơlơi čar châu Âu anai lĕ, Mi lĕ, ñu ƀuh kơ hơdră anai. Ñu thâo Việt Nam ñu soh tơlơi phiăn. Ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo. Mơnuih ană ƀôn sang ta anai ƀuh đah đong mơ̆, wơ̆t kơ mơi pô mơi thâo mơ̆. Hiư̆m pă lĕ, arăng hlâo či pơkra kơ ñu, arăng hmâo sut đuaĭ kơ ñu. Tơdah tơlơi pơmĭn ta mơnuih tăng ta mơnuih rơngiao đôč ta pơmĭn kơsem ôh ta lĕ ñu soh lĕ anăm brơi ñu dŏ ƀơi Bảo an Liên Hợp Quốc ôh. Sut đuaĭ hĭ ñu. Anŭn kơ tơlơi ta pơmĭn hŏ. Samơ̆ nao amăng hơdră amăng tơlơi phat kơđi. Arăng mơ̆ sut đuaĭ kơ ñu ôh. Arăng pơmŭt ñu pơlăm. Anŭn anai tui hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu mơ̆k mơ̆, tơlơi ñu lĕ luh hăng tơlơi pơhiăp kơ tơlơi Mi mă tơlơi soh kơ ñu pô. Anŭn hă anai arăng mơ̆ mă kơ ñu laih. Mơ̆ng krŭp ñu mŭt laih, ñu tŭ ư laih, ƀuăn krong či mă bruă djru amăng lŏn ala hiư̆m pă. Arăng brơi ñu kĭ. Mơ̆ng kĭ hiư̆m pă. Sa čô mơnuih mơ̆ tui ñu hlâo ih čăp tô kơ arăng. Ih khŏm pơkra hiam ih lŏ. Anŭn yơh. Quốc tế, thế giới, tòa án trọng tài thế giới, anai lĕ arăng ƀuh kơ lĕ kơ tơlơi ñu hiư̆m pă, arăng tưm ƀơi ñu, sa čô mơnuih soh, kiăng pơkra mơnuih čar mơkăn. Anŭn anai hlơi ñu pơkra, kơ kơdih anai. Arăng brơi ñu pơkra, lŏn čar Trung Quốc. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng kơ ñu pơkra lŏn čar Trung Quốc hiư̆m pă. Arăng brơi ñu pơkra lŏn čar ñu yâo Nga hăng Karen. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh dua anai ñu lĕ, ñu yâo anŭn, tơlơi pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆n. Liên Hợp Quốc ñu yâo mượn gió bẻ măng. Ih ƀuh. Ñu lợi dụng anai ƀing cộng sản, đảng cộng sản mơ̆. Ñu lĕ gậy ông đập lưng ông mơ̆. Jing cộng sản hă lĕ Trung Quốc anai găp Việt Nam mơ̆, anai yơh, jing sa đảng. Laih dơ̆ng Nga ăt sa đảng mơ̆. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă hơdră ñu mă, ƀôdah ñu mă Việt Nam anŭn tăm yơh. Dŏ ƀơi Yuan, tòa án, kơ tơlơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Tui phê chuẩn, tui tơlơi hiăp phat kơđi kơ tơlơi anai. Ñu yâo anŭn, dah tơlơi pơhiăp tơlơi Yuan biă mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Ñu lĕ lấy độc trị độc. Ta thâo laih anŭn, lấy độc trị độc. Anŭn anai ƀu hmâo phara ôh mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Ƀing Yuan anai ñu hao đe ñu ƀu mĭn tơlăm ôh kơ tơlơi anai ñu ƀu. Arăng či ngă mơneč tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai arăng pơmŭt arăng thâo ñu kơnuk kơna Yuan anai cộng sản Việt Nam lĕ vi phạm nhân quyền anai. Anai vi phạm ñu kơt yâo tự do thông tin, tự do báo chí ñu ƀu hmâo ôh. Ñu kơnơ̆ng kơ sa đảng. Yua anŭn. Abih bang bruă arăng ƀuh tơm rơnŭk tổng thống. Arăng ƀuh. Anŭn anai nhiệm kỳ anai lĕ 2022, 2023 anai lĕ arăng mă bruă truh 2025 lĕ arăng tơm tơ ñu anŭn yơh. Ƀu tơdah ñu mă bruă ƀu thành công ôh. Ƀu tơdah ñu pă. Hlơi ngă kơ ñu. Mi lĕ. Kơnơ̆ng ñu kua tơngan ñu tơlăng yơh. Mi. Ñu ƀu hmâo anai prŭng čar hăng kăn ôh. Tơdah Mi thẳng tay, ñu ngă kơ Nga, Mi soh luật quốc tế mơ̆n. Tơdah Mi thẳng tay, ñu ngă kơ Trung Quốc, Mi soh mơ̆n. Ñu yâo can thiệp chuyện riêng tư arăng ñu lĕ, ƀuh yơh. Ƀôdah hiư̆m ñu mă. Nội bộ arăng tơ ñu mơ̆n. Yua anŭn ñu mă trong nội bộ tơ ñu, trong đảng tơ ñu mơ̆n. Anŭn anai pơhiăp Yuan ñu hmâo lĕ mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Giặc trong giặc ngoài, giặc ngoài ñu ƀu huĭ ôh anai. Giặc trong ñu huĭ. Ƀôdah ñu lợi dụng kơ giặc trong anai yơh. Ƀing arăng tơ ñu mơ̆n, ngă tơ ñu mơ̆n. Mi kơnơ̆ng tơlăng. Hmâo phara lĕ tơ Việt Nam ñu mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anŭn lĕ ñu dŏ ƀơi anŭn lĕ ñu pơkra arăng tơ ñu mơ̆n. Ƀu ñu pơkra ƀu thành công hiư̆m pă. Nga blah kiăng ngă kơ ñu mơ̆n. Trung Quốc blah kơ ñu ƀu mơ̆ng anŭn ñu can thiệp. Mơ̆ng anŭn ñu can thiệp hiư̆m pă. Tlâo anŭn gơ̆ hơbĭt gơ̆. Yua anŭn mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai ƀơi ƀing ih tơña mơi anŭn mơi tlaih čun tơ anŭn. Hlâo arăng kiăng phat kơđi lĕ arăng hmâo tơlơi đuaĭ arăng brơi ñu dŏ ƀơi anăp. Anŭn kah arăng thâo mă bruă phat kơđi hăng ñu. Tơdah thâo lĕ Việt Nam ñu soh tơlơi phiăn ană mơnuih, lĕ soh tơlơi phiăn đaŏ. Arăng sut đuaĭ ñu hăng lĕ arăng kiăng hiăp lĕ. Yua anŭn ta mơ̆ng anai, anŏ ñu mŭt anŭn tơlơi mơak kơ ta mĕt wa. Tơdah ñu ƀu mŭt anŭn ñu leh. Tơpul kê anai, ƀuh kê. Kê ih wŏk un anŭn lĕ. Ta lĕ anŭn thâo ih yua. Pơdrê kê ră čăm anai ƀu thâo yua ôh. Kơnuk kơna cộng sản kar kaĭ mơ̆n. Tơdah ñu hiư̆m pă. Ñu ƀu mŭt anŭn ñu kaĭ biă. Bơ anai ñu mŭt ôn tui hluai rơkut ñu. Tơ anŭn, tui hơdră kơ mơi ƀuh anŭn. Abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn anai kâo kiăng răk kơ tơlơi ta, anai kâo răk tal sa anai. Ñu lĕ lăm lơ 14 blan 10 thŭn 2022 anai lĕ. Ƀuh tơlơi mơthưr anai lĕ abih bang. Arăng tŭ ư, ƀơi kơnuk kơna Yuan anai lĕ. Mŭt ƀơi anih. Ñu yua Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Anŭn ñu lĕ Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc trực thuộc Đại hội Đồng Bảo an Liên Hợp Quốc gồm 47 thành viên, phân bổ theo khu vực địa lý như sau. Khu vực châu Á Thái Bình Dương có 13 đại diện và được đại diện Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc bầu trực tiếp thông qua bỏ phiếu kín như sau, mỗi nhiệm kỳ của một thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc kéo dài 3 năm. Yua anŭn ta lĕ tui lông hăng tui wai lăng anŭn 3 thŭn. Tui kiă kriê tui pơkra bruă. Yua anŭn ñu lĕ ngày 11 tháng 10 theo giờ New York, đêm 11 tháng 10 theo giờ Hà Nội, Đại hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc 77 đã tiến hành bỏ phiếu bầu các thành viên mới của Liên Quốc nhân quyền. Nhiệm kỳ 2023-2025, Việt Nam lần thứ hai trúng cử vào Hội đồng Bảo an Liên Quốc. Như sau, trước đó, Việt Nam đã được các thành viên của Hiệp hội, Quốc hội Liên Quốc, ASEAN nhất trí ủng hộ là ứng cử viên duy nhất của ASEAN cho vị trí này, đồng thời cũng là ứng cử viên của châu Á duy nhất của cộng đồng Pháp ngữ. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi anai tum klum tui kơ mơi hmâo răk abih bang arăng kiăng hlâo dih ñu mŭt laih. Lĕ anŭn abih hĭ, pơčeh hĭ, mơ̆ bruă anŭn arăng ka ƀu brơi ñu mă bruă, ñu ka ƀu kơjăp. Anai arăng mŭt ñu dơ̆ng, arăng brơi ñu mă bruă, lĕ arăng brơi ñu dŏ ƀơi anŭn lĕ arăng či pơkra tum klum čar. Anŭn nik kơ tơlơi thế giới anai lĕ ñu yua Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anŭn ƀu djơ̆ tui hăng ta mĭn ôh. Tơdah Trung Quốc, kơ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ñu thẳng tay tăm ñu kra kơ Việt Nam. Ñu soh mơ̆. Thẳng tay ñu kra kơ Nga, kơ Ren, ñu soh mơ̆. Thẳng tay ñu kra kơ Trung Quốc ñu soh mơ̆. Hiư̆m pă, ñu mă đảng Cộng sản với đảng Cộng sản. Với chọi. Hrăm yơh. Anŭn wơ̆t ih wơ̆t kâo mĕt wa ta krăp lăng hăng tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp. Kơ tơlơi tơ ñu rŭng răng prong hăng tơlơi abih bang bruă tơ ñu mŭt. Ñu mĭn mŭt lĕ ñu mơak ôh. Tŭ mŭt anŭn lĕ tŭ ñu mơji ñu pô. Ƀu hmâo phara ôh. Mơ̆ tŭ ñu arăng ih mă tơm gơnam kơ kaĭ mơ̆n. Mơnŭ arăng krư̆ mơ̆ng pŏng tui hloi arăng kiăng yua. Arăng pui glâo ñu mơguah tŭ, tlam tŭ. Pơ mơnŭ dŏ pơ dlai, ih dleh mơ̆. Hlâo ih hmâo mă ñu, dleh mơ̆ ih weng hmâo asâo kiaŏ ñu anai yơh. Leh dơ̆ng hmâo mơnuih weng dar hmâo čuh pui kiaŏ anŭn hmâo mă mơnŭ. Anai hmâo mơnŭ kơ arăng tơm krŭp mơ̆ng pŏng lĕ či thâo nao. Yua anŭn ta wơ̆t kâo wơ̆t ih ŏng mĕt wa plơi pla khăp ing ih krăp lăng. Bơni ta ƀăn ih, plơi, tơlơi pơhing brâo anai, Dega News kơ brơi ană ƀôn sang ta krăp anih, krăp plơi. Krăp lăng leh kơ dơ̆ng hăng tơlơi thâo pơñen kơ abih bang bruă arăng mă bruă hăng tơlơi gêh gal, tơlơi phiăn ană mơnuih, djru rĭm čar kiăng hăng tơlơi dŭm dŭm đơn rơsar đôč. Leh anŭn mơi pơdah sĭt nik kâo tơm nŭm ôh, tơdah ƀing ih hmâo mông ih lăng glaĭ, ñu yua đại hội kơ tơlơi Bảo an Liên Quốc Việt Nam ứng cử ñu yua kơ tơlơi mă bruă ƀơi anih, pul mă bruă ƀôn hơkŭm.